يا رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله أنت لها أنت قائدنا إلى الحضرة يا رسول الله سلام عليك واسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله أنت لها أنت باب الله والقبلة يا رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله أنت لها يا غياثي في قضاء حاجتي يا رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله أنت لها يا طبيبي يا دواء علتي يا رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن في حاجتي يا الله انظرنا والحاضرين واعطنا الحسنى بعافيتي يا رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن في حاجتي وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم وعلى من هو سلفنا الصالح وعلى من هو شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين والدهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين والمسلمات. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Bersama-sama kita hormati, kita muliakan, kita cintai para habaib
para zuriyah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita hormati, kita muliakan, kita cintai para guru agama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para jamaah sekalian, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, dan kepada anak-anak kita yang saleh salihah. Mudah-mudahan berkah kita berkumpul bermajlis pada malam hari ini, Allah Subhanahu wa taala mencurahkan rahmat dan berkah yang luas kepada kita, dan mudah-mudahan berkah kita bermajlis ini, alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kebaikannya, rahmatnya, kasih sayangnya Allah, kita bersama-sama bisa kembali bermajlis ilmu. Mudah-mudahan berkah kita berkumpul bermajlis ini, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa yang kita sengaja, dosa yang tidak kita sengaja, dosa zahir, dosa batin diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita sampaikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Menyambung pembacaan kitab kita pelajaran tentang ilmu fikih, yaitu kitab Tangga Pelajaran Ibadah. Pada minggu tadi kita membicarakan tentang masalah mandi, kemudian rukun-rukun mandi dan sunat-sunat mandi. Nah, kemudian sambungannya yaitu mandi sunat. Di samping mandi yang diwajibkan, ada pula mandi yang disunatkan atau mandi sunat. Mandi sunat ini banyak, di antaranya yang pertama mandi Jumat, artinya mandi pada hari Jumat. Nah, sunat mandi Jumat ini bagi orang yang hendak menghadiri sembahyang Jumat. Baik dia laki-laki atau perempuan. Nah, jadi sunat mandi. Jadi bagi orang-orang yang hendak ke masjid hari Jumat, melaksanakan kefarduan Jumat, maka sunatnya terlebih dahulu mandi. Baik nang menghadiri untuk sholat Jumat itu lalakian atau perempuan. Nah, jadi sunat mandi terlebih dahulu. Tapi kalau tidak menghadiri sholat Jumat, maka di dalam kitab Jawharul Mauhub itu tidak disunatkan mandi. Nah itu. Jadi kada sunat mandi. Kalaunya kada menghadiri Jumat. Nah, jadi nang sunat mandi ini bagi kita yang ingin menghadiri sholat Jumat.
Nah, beda kalaunya mandi apa? Mandi hari raya. Nah, kalau mandi hari raya, baik hari raya Idul Fitri atau mandi hari raya Idul Adha, nah itu tetap disunatkan mandi. Baik bagi nang hadir ke masjid, ya kah, untuk melaksanakan sholat Id, atau nang kada hadir. Nah, jadi tetap disunatakan mandi. Mandi apa? Mandi hari raya. Baik hari raya Idul Fitri atau hari raya Adha. Nah, waktunya mulai mandi, ya kah? Mandi Jumat itu mulainya terbit fajar shadiq. Nah, itu mulai subuh masuk sudah. Nah, itu sampai masuk mengerjakan sembahyang. Nah, itu jadi waktunya nih apa? Waktunya banyak. Nah, waktunya banyak. Jadi mulai subuh, ya kah? Kemudian sampai masuk mengerjakan sembahyang Jumat itu. Nah, kemudian yang bagus waktunya mandi Jumat itu apabila yang bagus itu waktunya hampir pergi ke masjid, atau waktunya itu hampir pergi ke sembahyang Jumat. Nah, ini waktunya nang bagus. Maksudnya kita imbah mandi itu, ya kah, mbes tuntung mandi, berbaju apa macam, ya kah. Nah, langsung kita berangkat ke masjid untuk melaksanakan sholat Jumat. Nah, ini nang bagusnya. Jadi tuntung mandi, ya kah, berbaju berpakaian apa. Nah, hanya kita langsung ke masjid. Itu nang paling bagus. Jadi paling bagusnya itu. Nah, kemudian niatnya, ya kah? Niatnya seperti sahajaku mandi sunat Jumat. Nah, itu. Atau sahajaku mandi sunat hari Jumat karena Allah Ta'ala. Nah, itu niatnya. Nah, lafaz niatnya, ya kah? Nawaitu sunnatal gusli liyaumil jum'ati lillahi ta'ala. Nah, itu lafaz niatnya. Nah, membaca lafaz niat ini berdahulu. Nah, berdahulu kita sebelum menyiram air atau menyiram baju itu ke awak kita. Nah, jadi kita membaca lafaz niatnya ini berdahulu. Nah, jadi nawaitu sunnatal gusli liyaumil jumu'ati lillahi ta'ala. Nah, artinya apa? Sahajaku, ya kah, mandi sunat hari Jumat karena Allah Ta'ala. Nah, ini ada beberapa hadis Nabi kita tentang mandi hari Jumat ini. Nah, jadi hari Jumat ini jangan kita kada mandi, diusahakan mandi. Nah, jangan kada mandi. Karena hadis Nabi kita, ujar Nabi kita apa? Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man igtasala yaumal jumu'ati
kuffirat dzunubuhu wa khatayahu. Nah, ini hadis Nabi. Barang siapa jar Nabi mandi pada hari Jumat. Nah, itu kuffirat dzunubuhu wa khatayahu, dikifaratkan, nah diampuni dosanya dan kesalahannya. Nah, ini jadi bilinya kita mandi hari Jumat, dosa kita dikifarat oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, artinya dosa kita, kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kita mudah-mudahan ya kah hari Jumat itu jangan kada mandi. Nah, ini. Nah, cuman tadi bagi apa? Bagi orang nang menghadiri sholat Jumat. Nah, itu. Nah, kemudian hadis Nabi kita lagi, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ghuslu yaumil jumu'ati wajibun ala kulli muhtalimin. Nah, ini Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mandi pada hari Jumat itu wajibun. Nah, hukumnya wajib. Nah, jadi maksud wajib di sini apa? Sunnat muakkad. Nah, jadi ditekanakan benar, disuruh benar, dianjurkan benar supaya hari Jumat itu mandi. Ala kulli muhtalimin, ya kah? Mandi hari Jumat itu hukumnya sunnat muakkadah. Ala kulli muhtalimin, atas setiap ya kah yang sudah balik. Nah, itu. Jadi nang sudah balik artinya orang nang sudah apa ngarannya wajib berjumat. Nah, itu. Nah, kemudian maksud wajib di sini mandi hari Jumat itu seperti mandi janabah. Nah, ini jadi mandinya kayak mandi janabah. Artinya apa? Artinya mandi hari Jumat itu sabukuan awak kita mandi. Nah, sabukuan awak. Nang kayak kita mandi wajib. Nah, itu jangan ada nang kada basah. Jadi mandi hari Jumat itu saikungan awak mandinya. Nah, maka orang nang mandi hari Jumat apa? Nah, dosa-dosanya, kesalahannya dikifarat baginya, diampuni baginya. Nah, itu. Nah, mudah-mudahan kita ya kau mengamalkan hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Nah, kemudian Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, jar Nabi apa? Man adrakal jumu'ata falahu indallahi ajru mi'ati syahidin. Nah, ini hadis Nabi. Barang siapa jar Nabi memperdapati, artinya inya sampat menggawi, umpat mengerja apa? Al-jumu'ata, salat Jumat. Nah, jadi kita ini lelakian khususnya nih lah. Nah, barang siapa jar Nabi ya kan mendapati atau memperdapati salat Jumat, artinya orang ini kan berjumat berarti falahu indallahi ajru mi'ati syahidin.
Maka bagi orang yang mengerjakan sholat Jumat itu, ya kah, diberi Allah Subhanahu wa taala pahala, ya kah, ajru mi'ati syahidin, pahala 100 orang mati syahid. Nah, itu luar biasa. Jadi hari Jumat ini luar biasa kita. Nah, kawa mengajarkan nang keperintah Allah, mengerjakan kewajiban, ya kah? Nah, di samping daripada itu diberi Allah Subhanahu wa taala apa? Pahala 100 orang mati syahid. Nah, ayo. Kada kegampangan nenek. Nah, kemudian setiap ganjaran balasan, ya kah? Itu besar, ganal, luar biasa yang disampaikan Nabi. Nah, ini apa? Jaka ibarat anu tuh dosanya ganal juga. Nah, orang nang kada mengerja. Jadi pahalanya besar, ya kah? Nah, kemudian orang yang meninggalkan sholat Jumat pun, nah itu bahayanya besar, dosanya besar. Nah, hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man taraka, ya kan, man taraka salasa jumu'atin min ghairi udrin kutiba minal munafikin. Nah, ini hadis Nabi. Apa jar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Barang siapa meninggalkan salasa jumu'atin, 3 kali Jumat. Nah, artinya orang ini 3 kali berturut-turut, ya kan, kada sembahyang Jumat. Nah, itu min ghairi ujrin, ya kah, tanpa ketiadaan ujur. Nah, ujurnya kada ada. Artinya apa? Orangnya sehat. Nah, itu orangnya sehat aja. Kemudian kada ada nang menghalanginya untuk berangkat ke masjid untuk mengerjakan sholat Jumat. Seperti apa ujurnya? Seperti menjaga orang nang sakit, misal kada-kada nang menjaganya, inya aja nang menjaga. Misalnya mamanya garing, inya berdua mamanya aja di rumah. Nah, lalu inya nang menjaga mamanya itu, nang lain kada-ada. Nah, inya ini termasuk orang nang ujur Jumat. Boleh kada berjumat. Nah, cuma berjohor. Nah, bilanya kada berjumat, berjohor. Itu. Nah, cuma inya apa? Ada ujur. Nah, boleh inya apa? Kada sholat Jumat. Nah, itu. Nah, kemudian yang menghalanginya Jumat apa? Yaitu seperti sakit. Nah, sakit yang maolah inya mudarat untuk menghadiri Jumat. Nah, itu kada kawanya ke masjid. Contoh misalnya seperti orang apa, buang air besar terus misalnya. Nah, mencret misalnya. Artinya orang ini keluar masuk WC terus. Nah, itu. Jadi boleh orang ini apa? Kada sholat Jumat karena ujurnya itu tadi. Nah, sakitnya. Bolehnya. Bah keluar WC kena mahuat pulang, sakit parut pulang, WC pulang. Nah, itu dibolehkan. Sakit yang memudarati baginya. Nah, itu.
Nah contoh lagi apa? Sakit nang misalnya kada kau berjalan. Nah kada kau berjalan, kada kau berbangun lagi orangnya, berabah aja. Nah itu boleh kada sholat Jumat. Tapi kalau nya sehat, ya kan, ojornya kadada, maka orang itu apa? Diwajibkan untuk sholat Jumat. Nah kalau nya meninggalkan sholat Jumat ini berturut-turut, ya kan, 3 kali Jumat berturut-turut tanpa ujur, kutiba minal munafikin, maka orang yang meninggalkan sholat Jumat 3 kali berturut-turut, ya kan, tanpa ujur, orang itu dicap. Nah ini dicapnya itu apa? Minal munafikin, daripada orang nang munafik. Nah itu. Jadi dosanya besar ini. Nah mudah-mudahan kita seberatan dibantu, ditolong oleh Allah, ya kan, bisa melaksanakan perintah Allah. Nah sholat Jumat ini. Nah kemudian bagi kita nang melaksanakan sholat Jumat ini penting lawan kita diperhatikan. Ada riwayat hadis, ya kah, dari Anas bin Malik radhiyallahu an. Nah, hadis diriwayatkan oleh Anas bin Malik radhiyallahu an dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa jar Anas bin Malik? Nabi bersabda, barang siapa jar Nabi, ya kan, barang siapa jar Rasulullah membaca pada hari Jumat sesudah salam, ya kan, sesudah salam sholat Jumat tadi, dan nang kedua dia tidak berkata-kata, artinya nya kada bepander. Jadi imbah salam, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, inya kada bepander pandiran dunia nang kada manfaat. Nah itu pertama. Jadi sesudah salam, kemudian inya kada bepander pandiran masalah dunia, kemudian apalagi inya kada marobah kakinya seperti kedudukannya duduk tahiyat akhir. Nah jadi jangan dirubah. Imbah salam itu jangan bepander pandiran dunia, kemudian batis kita biarkan aja seperti keadaan duduk tasyahud akhir. Nah apa nang dibaca? Yaitu membaca Fatihah 7 kali. Nah, kemudian qul huwallahu ahad sampai habis 7 kali. Kemudian surah Al-Falaq 7 kali. Kemudian surah An-Nas 7 kali. Nah, 7 kali baca. Nah, kayak kita rajin juga tuh nah. Nah, cuma kita ini sebahagian ada nang kadang membaca, ya kalau, nah, ya mungkin ada ujur, mungkin hendak ke WC kah, entah misalnya lapar kah, sudah parut kan, nah, atau misalnya ada ujur yang lain lah. Cuma munnya kawa kita ini bertahan, jangan keluar, jangan bulik. Dan utama lagi apa? Seandainya kita bertahan di masjid juga, batis itu jangan diubah. Nah, batis itu jangan diubah. Jadi tetap aja kita nangkaya posisi tahiyat akhir. Nah itu jangan diubah. Nah kita membaca Fatihah 7 kali, ya kah? Mau empati imam deh. Kemudian qul huwallahu ahad 7 kali. Kemudian Al-Falaq 7 kali, An-Nas 7 kali. Nah, ujar Nabi kita,
amunnya kita melaksanakannya seperti itu, ya kan? Maka Allah Subhanahu wa taala maampuni dosanya nang terdahulu. Nah, ayo dosa kita nang terdahulu diampuni Tuhan. Nang lawas bahari itu nah, dosa kita diampuni oleh Allah, dan nang akan datang. Nah, diampuni oleh Allah taala. Artinya nang akan datang itu apa? Artinya dosa nang belum kita gawi. Dosa nang belum kita gawi nang akan datang. Umpama nang 2024 nih nah. Ada catatannya kita, nasib kita anak tagawi dosa. Itu ditahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dijaga, dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita itu kada tagawi dosa itu. Nah, jadi ini bagus benar ini. Membaca Fatihah 7 kali, ya kah? Qul huwallahu ahad 7 kali, Al-Falaq 7 kali, An-Nas 7 kali. Nah, cuma syarat tadi apa? Jangan bapander masalah pandiran dunia. Nang kedua, batis jangan diubah. Kalau misalnya imbah salam besila, nah jangan. Nah, kecuali misalnya kada tahan lagi misalnya kan. Nah, misalnya kada tahan lagi. Cuma diusahakan ditahani lah. Nah, jangan diubah janabi batis kita itu seperti posisi tasahud akhir. Nah, jadi ubah. Maka apa? Dosa kita nang terdahulu dan yang akan datang, arti nanti kemudian diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah memberi pahala sebilang-bilang orang yang beriman kepada Allah. Nah, ayo bayangkan Bian. Banyak benar lah. Nah, sebilang-bilang orang nang beriman kepada Allah. Nang nyata dulu kita mun hakon menghitung itulah nang di dalam masjid nih. Nah, yuk. Kira-kira di sini mun 200 lebihan. Nah, lebih 200. Ayo. Nang hadir hari Jumat hari itu 200 umpama atau 300 nang hadir, maka kita diberi pahala, ya kah? Diberi pahala sebilang-bilang orang nang hadir pada hari Jumat itu. Nah, nah, ayo bayangkan Bian. Dan diberi pahala juga, ya kan, sebilang-bilang orang nang beriman kepada apa? Kepada hari akhirat. Nah, luar biasa nih Bian. Jadi sebilang-bilang orang beriman tuh kada kehitungan kita hibak banyak kayak kada. Ini kita menghitung nang sejumlah nang hari Jumat tuh aja kan, belum lagi nang di lain-lain. Nah, ya, sebilang-bilang orang nang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kesimpulannya apa? Banyak benar. Nah, untung benar. Jadi mudah-mudahan kita ya kalau dibantu ditolong oleh Allah, diberi hidayah oleh Allah, dimudahkan oleh Allah. Nah, imbah salam Jumat itu beranai. Jangan bapander, batis jangan dirubah. Duduknya seperti duduk tasahud akhir, ditahani aja. Nah, itu. Jadi sambil kita apa? Membaca nang 7 tadi mau umpati siapa? Imam. Nah, di lain riwayat disebutkan bahwa apabila kita sholat Jumat lalu kita habis salam Jumat tadi, kada bapander-panderan dunia dan kada merubah batis kita posisinya duduk tasahud akhir, maka kita itu dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala, akan agama kita dipelihara oleh Allah. Nah, agama kita ini dipelihara oleh Allah. Dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala agama kita, dan dipelihara oleh Allah daripada nang merusak akan agama kita. Nah, jadi kita insya Allah kada tagawi nang merusak, nang membinasakan apa? Agama kita. Artinya dipelihara Allah agama kita. Nang kedua, dipelihara Allah Subhanahu wa taala dunia kita. Nah, dunia kita ini dijaga, dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala.
Nah, dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala daripada berbagai macam nang kada menyenangkan, nang kada menggembirakan. Dihindarkan Allah daripada sesuatu nang apa ngarannya bala musibah. Nah, termasuk dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala apa? Keluarga kita dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian siapa lagi? Anak-anak kita dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi orang nang hari Jumat kada membaca ini rugi benar nih. Ya kada rugi kita kada membaca ini. Nah, kenapa? Dosa kita nang terdahulu banyak dosa-dosa kita diampuni oleh Allah dan yang terkemudian diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya dipelihara oleh Allah, dijaga oleh Allah diri kita ini daripada menggawi dosa. Nah, ini. Dan kita diberi pahala sebilang-bilang orang nang beriman kepada Allah. Nah, luar biasa. Nah, sama kita membaca apa? Astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Itu bilanya kita membaca itu, kita mendapatkan apa? Satu orang beriman itu satu kebaikan. Nah, ayo bayangkan pian. Nang hadir malam ini aja dulu hitung kita lalakian bebinian berapa ikong? Nah, anggap dibanyakan misalnya 100 misalnya. Berarti kita dapat 100 kebaikan. 100 kebaikan kita. Satu orang beriman kita dapat satu kebaikan. Nah, jadi kita baca astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Nah, itu. Nah, sama ini tadi. Jadi bilanya kita membaca ini apa? Agama kita ya kan dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian keluarga kita, urusan dunia kita dipelihara, dijaga oleh Allah, dibaikakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jerpauguran ulun, urusan dunia ini ya kena pekerjaan kita, usaha kita, gawian kita itu akan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Dilancarkan Allah Subhanahu wa taala. Dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Keluarganya dipelihara, dijaga juga oleh Allah Subhanahu wa taala dan anak-anaknya berataan. Kenapa? Karena orang ketika hari Jumat itu pertama apa? Doa-doanya insya Allah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian apa lagi? Pada hari Jumat itu kalau orang mengamalkan ini, duduk bertahan di masjid mengamalkan ini, berarti orang tuh lebih mengutamakan Allah ketimbang dunianya. Nah, mudahan kita kaum mengamalkan ini bertahan. Nah, kemudian apalagi imbah tuntung kita membaca ini, ya kah? Aminakan. Nah, berdoa imam. Nah, apa doanya bisa dibaca? Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud ya Dzal Arsyil Majid ya Fa'alul lima yurid aghnina bihalalika an haramika wa bi ta'atika an ma'siyatika wa bi fadlika amman siwak. Nah, kita aminakan itu. Nah, kita aminakan. Ada yang membaca 3 kali. Nah, ada yang membaca 5 kali, ya kah? Ada yang membaca berapa? 7 kali. Nah, itu. Jadi kalau hari Jumat itu dibaca doa itu. Untuk apa? Untuk kelangsungan kehidupan kita nah di dunia ini. Supaya diberikan Allah Subhanahu wa taala apa? Kekayaan yang mana? Bihalalika. Nang halal, nang berkah. Nah, itu nang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian habis tuntung berdoa apa macam, ya kah? Tuntung kita berdoa. Nah, terakhir apa? Kita membaca apa? Nah, baca apa? Syair. Syair siapa? Abu Nawas. Ilahi lastu lil firdausi ahlan wala aqwa ala naril jahimi fahabli taubatan waghfir
dzunubi fa innaka ghafirud dzambil azimi. Bertahan dulu baca ini, tuntung dulu berjumat ya kada. Berapa kali baca? 5 kali baca. Maka iman kita dipelihara oleh Allah, agama kita dipelihara oleh Allah. Kemudian insya Allah ini mewarisin apa? Mati beriman. Dan kita kaum mengamalkan ini. Jadi hari Jumat, sembahyang Jumat tuh tuntungnya sampai baca ini. Sebenarnya adab-adabnya itu nah. Adab-adabnya kadang assalamualaikum warahmatullah boleh. Atau tuntung ba amin sekali boleh. Nah, gitu. Dan yang perlu ulun sampaikan lagi pada akan berataan, karena munnya hari Jumat ulun lihat sini ramai juga jualan sudah. Nah, sekali lagi ulun nyampaikan, semalam sudah juga Bang. Sekali lagi ulun nyampaikan, nang babuhan pian nih, nang berjualan tuh kada salah Bangnya. Nang salah tuh nang manukari. Dilihat-lihat, didengarkan, bilanya orang ajan, jangan lagi bertukar. Dan nang berjualan tuh jangan menjuali. Nah, karena bilanya ajan itu dikumandangkan masih jual beli haram hukumnya. Nah, nyatakan itu. Nyata mulai sudah berjualannya ada pian rame toh. Apalagi di muka situ bahkan ada kisah lagi ya. Ada tahu ajan pertama, ajan kedua, ada tuh cucuk terus. Ada tahu urusannya gorengan, pentol. Belum lagi pentol tuh nang mie gelas kah? Hah? Belum sampai ke masjid lagi, mie gelas tuh 2. Buatnya pentol, bawa tahu belum batomat, nah makan itu. Nah, orang ajan Allahu Akbar, tambahi pulang pentol, cocok pulang haram tuh. Makan terus. Nah, itu. Jual belinya sah. Jual belinya sah. Kenapa jadi sah? Duit inya nukar. Barang-barangnya nang dijual. Ya kah? Sah aja itu. Kecualinya kada bakat. Amonnya nya kada bakat bedahulu. Menurut imam kita Syafi'i haram jadinya kan, cucuk terus, makan terus tuh, imbah tuntung makan 20 biji pentol nang 2.000 itu 40.000 sekali mencocok. Masuk ke parut ya, kalau masuk ke parut hanyar bakat nah pemanjar tukarlah jar. Itu munnya kita berumpat di guru sekumpul itu haram hukumnya, ada sah jual belinya. Jadi guru kita sekumpul itu malah jadi kita orang Kalimantan, orang Banjar deh. Buat jual beli itu, munnya kita makan nang instan gitu tuh nah. Bayari bedahulu. Makan di warung, bayari bedahulu. Itu guru kita sekumpul malah jadi. Amunnya kadang kita haram jadinya. Kada sah jual beli. Nah, jadi ngatakan nih nang nih siapa? Anak-anak kita nang soleh-soleh nih, menung tuha kada dapang ulun lihat mencocok tuh. Munnya hendak tuh imbah tuntung bulikan, nah saka hendak pian tuh 50.000 kah sekali cocok kada apa kan. Jadi bilinya orang ajan, jadi perhatikan anak-anak kita nih, perhatikan itu haram hukumnya. Nah, jadi menangaran haram gawian termasuk ke dalam parut. Nah, itu nado. Makanya ujar Nabi apa? Barang siapa nang masuk ke dalam parutnya nang haram, pannaru aulabih, maka api neraka nang pantas baginya. Jadi kita hidup ini memakan, ya kah, minum, bapik kita sedikit. Nah, babik ya kalau lah jangan makan nang haram. Jangan kan nang haram, nang subhat gin kita berhati-hati benar.
kada usah nang subhat ya kan, nang haram, nang makruh gin kita berhati-hati benar. Napa makruh? Nah contoh misalnya minum nang bersangatan panas, baju nimbah menggurak kita ulah teh ya, kalau langsung diminum bapakna panas itu tak ujuk-ujuk kita sampai gusang muntung umpama luyuh, itu makruh. Nah makruh itu. Nah apalagi makruh maulah sambal acan terlalu padas benar, hanya menculit sedikit menangis sudah kapadasan. Nah itu makruh. Nah munnya kawan-kawan nang makruh kita hindari ya kada, didinginakan dahulu. Nah sama kayak kita makan tuh gangannya panas misalnya ya, kalau gangannya panas kemudian nasinya panas, jangan langsung disuap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ada kau menaguk tak kulung-kulung biar kepanasan, itu makruh. Nah itu jadi dikaut nasi dulu ya, kalau nah di rata-ratakannya dingin. Nah jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nah ini yang bisa kita baca, mudah-mudahan ada barokatnya, ada manfaatnya bagi kita ya kah, masalah mandi sunat ini. Nah kena kita baca sambungannya, ini masalah khusus masalah hari Jumat ya kah. Mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, dosa mama abah kita, mudahan kita selamat dunia akhirat, berkat dunia akhirat, kabul hajat dunia akhirat. Mudahan kita sebaratan hidup beriman, bertakwa kepada Allah, mati husnul khatimah, masuk surga bigir hisab, dapat syafaat Nabi, dapat syafaat para wali. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum taqabbal ya karim. Ulun minta halal, minta ridho, mohon maaf dunia akhirat.